Kashyap Buddho somoyot de, Kashyap Buddho ek polla 20,000 bhikkhu songho loi poribestito onei oi nogor bhromonot lamme. Jokke nahi te nogor bhromonot lamme, sidu dhormo desona guri guri berar ai. Te se lokkene manuchchune 10 jon, pajjon, dijon, pajjon, 10 jon, enne guri mane tubene tubei Kashyap Buddhore aro ta se bhikkhu songhore siyong aro ei habor subor, sibor tibor dokke mane bikke dedonne ai. Ene ene sannye prai bikke don. Ekdine Bhogoban Kashyap Buddho dan anumodon gotte somoyot dhormo desona gotte te hoide hi, upasok lok, hodukko manuj agonde, tara sinde goronde olode ei je tenga poije dhon sompotti, tenga poije dhon sompotti loi je mui je ede mor nijosso tenga loi mui je dan gorongor, mor nijosso tenga loi mui je dan gorongor, mor ei danandoi onyo jonor hittey ba upokar odo, onyo jonor hiba hittey ba lab odo, edokke dhoronor tara ekdagiye babon. Te phole onyo jone jahate ei danor punyo pholan, mui dan gurim se danor punyo pholan onyo jone jahate no pan, iben sinde gurinei guri tara no don. Haro jonore no jani bade jur gurinei tara se dano punyo hormogani goron. Te hoide iyot Bhogoban Buddho hoide, je manje nije dan gotte somot manujjonore punyo bhag dibar no sai, manujjonore no ujuloi, se manuchchune se danor punyor phole ogatore dhon sompotti do pan, hintu itto sodumo no pan, tarattun itto sodumo no tai. Te judi aro hi hoide aro ekdagi hi goronde tara, nijeyo dan goron, onyo jonore aro ujulan. Onyo jonore aro ujulan. Te jara nahi nije dan guribak aro onyo jonore dan guribatte utsaho guribak, onyo jonore dan guri, onyo jonore hi hoide se dano kormoganot dagibak. Te se phole hi oi? Tara bhog sompottiyo pan, te se loge itto sohudumo, era bera itto sohudumoyo ogatore te jando tarattun. Te aro ek dagi olode tara nije dan no goron, hintu onyo jonore dan gora bajei don. Onyo jonore utsaho goron. Sedokke doronor goronde ai de. Te sigune se jonmot hi oi? Itto sohudumo tarattun ektal tan. Hintu nijottun bhog sompotti no tai, nije gorib oye tan. Te aro ek dagiye tara olode nijeyo dan no goron, onyo jonoreyo dan guribatte utsaho no don. Nijeyo dan no goron, onyo jonoreyo boronso aro utsahoyo no don. Dan guribatte senokke dhoronor hoda battayo no hon, no hissuyo. Sigun tara jonme jonme itto sohudumoyo no tan tarattun, ebong ki ei bhog sompottiyo no tai. Ei janye dhoronor guri Bhogoban Kashyap Buddho dhormo desona gocche de. Judi hono ekko manuj bhog sompotti aro itto sohudumo sompotti te judi pebar judi saide oi, tahole tattun te hi gorana, nije dan guribo, te aro olode manujjonore janei dibo. Sei Bhogoban Buddho sei dhormo desona jokke nahi gocche, siyot ikko olode pondit manuj ikko elo. Te sei pondikko hi gocche, hi hongor jeinei je Bhogoban Kashyap Buddhore phang gocche goi, hoide, "Bhante, helle ama gorot tare phang grohon gor." Hoide, "Tottun hoibo bhikkhu lage?" Hoide bile, "Bhante, tor soporibarot hudukkun bhikkhu agon?" Hoide, "Upasok 20,000 bhikkhu agon." O. Tahole bhante hoide bekkunotte mui siyong, bekkunotte hoide mui siyong iye gorongor. Pang gorongor, siyongotte pang gorongor bekkunotte. Ene ene bek bhantegunore pang guri guri ecchegoi. Ene adamot goda sidi degi. Bap-bei ma-bon lok, ei helle bhikkhu songhore mui pang gocchong. Jattun jattun mone hoi tumi mane siyong habi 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 bhante agede. Te siyot nijor samortho onusare mui bile pajjon, mui 10 jon, mui 100 jon, mui hi hoide 200 jon, mui 500 jon, ei janye guri guri mane listi dedon, te listi bhukto gorer. Sokkene jugot, Buddho jugot aide, bises gurinei Buddho jugot sanye dhoronor ekkan bebosta thelo. Dayokkune tara punyo ogattore pebatte, punyo hame paribatte tara hi goron? Tara iye gunore, ei bhante dagire tara pang goronne. Bhante dagire pang gurinei guri tara ui iye gorondoi. Ei gorot nineni siyong habandoi tara de. Gorot nineni tara siyong habandoi. Dhormo hoda sunondoi. Ei janye dhoronor goron. Te ei je ei eda somoyot o senokke dhoronor gurinei edayo se pondikkoyo teyo singirinei bebostagan gocche. Ene ene sanye gurinei goda adaman berar. Goda adaman berar, berade, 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 berade. Se adamanot ikko olode gorib, sangadik gorib. Se adamor begottun gorib manuj olode. Te tare senotte moha durgoto hodak. Ta nangan donne toi moha durgoto. Te sei moha durgoto hole goda adame paralloi goda bekkune sinon. Moha durgoto honna sibe, sangadik gorib. E sibe sidu lummegoi. Sibe sidu luminei hotte bile moha durgoto. Helle bhikkhu songhotte mui, bhikkhu songhore hoide pang gocchong. Te se bhikkhu songhore tui dan guribe naki? Hotte iye bile bebostapok. Mui olunge hoide gorib manuj, ei dan dena, bhikkhu songhore dan dena, umuk sumuk, iyeni do olode majon manjor ham. Mui do ekko gorib manuj, mui hingiri ba dan gurim? Huttun ba dan gurim mui? Hoide durgoto, tui je ago jonmot tui je dan no goroj, tui je ago jonmot je dan no goroj, tui sen no paboj na. Durgoto, tui sa amar ei je adamanot onek jonor onek bhog sompotti, tenga poije, soy sompotti, ghor bari, building tilding jabotiyo goda bekkani age. Ebong ki berebar serebar gari gora porjonto age. Hada somoyot ala jala gurinei han. Te tui siyen no degoj na? Eh? Te tottun hi ekhono mane iyen monot no ejede je tui hono ago jonmot tui dan punyo no goroj. Agedi tui dan no goroj, sei dan no goroj, senelai tui ei jonomot tui gorib. Tottun ei monan, to monanot ei sintegan no eje. Eh? Te sei sintegan enei tottun bile mui mor dan gorana dorkar obode. Ei jinissan tor ontorot no eje na. Jara jara ago jonomot dan gocchon, ago jonomot dan gocchon, hinla se danor punyo phole tara iyeni hadon di. Te tui hi di? Dan guri guroi. Ei, tui dan no goroj, se harone tor ei durgudi. Te tui ei durgudittun uddor obo no soj na? Ade bile Prabhu, oi uju hoda hoi hocche. Tahole hoide sanye ole ole mo nangano ligi de hor. Mui hoide hille ikko bhandare siyong habim mi hor de. Ete mone mone hoide bole, "A ikko guri bhante yo hi listi guri obo? Aja no gorong paribo de. Paribo de aja no gorong." Se hoda no hotte ai. Tobe dada era iye no hoye. Tottun hoide hatta hatta manuj tui ikko rot bol agede manuj. Mane tui gabur sabur guri paroj. Te tui gabur sabur guri guri ole tui mane tenga poije jingiri hamine, jingiri jira hami mui tui habana. Sanye guri hoye de ai. Te degotte hi obo sale hoide sanye ole malen. Mui gabur sabur gurinei guri oleyo ikko bhantere je mui bhat haiyemmi. Punyoban manyor chetona. Sanye gurinei guri ei jai oi. Dei. Hudukko manuj olode hi goronde tara? Buddhor hoda noi. Hudukko manuj tara nije dan goron, manjore dan goraba, dan guribatte utsaho don, no? Ta hudukko manuj hi goronde? Nije dan no goron, manjore utsaho don. Ta hudukko manuj hi goronde tara? Nije dan goron, Hintu manjore no bolan ai. Te manjore bolan, hintu nije dan no goron. Te arek dagi agonde nijere dan goron, manjore dan goron. Ek dagi agonde hidi, manjoreyo mane dan gora bajidon. Te ek dagi agonde olode hidi, nije otoso dan no gore, manjore dan no goron. Jara nahi sinot gurinei ago jonmor punyor phole ei jonomot bhog sompotti ogatore peyon. Ei jonomot hide dan no gotton. Iyen olode onekta oi se joma toye bhattonani hadon nei ai. Ami mone gor na ami bile iyede, ecche hami humai ecche joma tolong te siyen hille porso hebongoi. Ei senokke dhoronor te ade, sigunor durgodi olode, ei je tenga poije, ei je tenga poije bhog sompotti iyeni jabotiyo goda bekkani padi olode, ago jonmor punyor phole. Te ei moha durgotore senotte se hodanotte tui ago jonmot dan no goroj, te se hormo bole tui jodi ei jonomot gori. Te ei jonomot jodi tui jodi dan jodi no goroj, tahole porobortite tor aro hi mane dokke dhoronor pebede so aja age na. Te se hodan sunne se te oi hodan jukti age. Ahole hoide monan hoi legide hoide mui ikko bhantere bhat habem mui hor. Ede mone aja nei, bhat hai hor hoide aja no gorong. Ete hi gocche te mane senotte nangan no lege. Indi moha durgoto gorot jeinei je ta mokkore holegoi. Hoide ikko bhantere siyong haibatte pang iye gocchong hor, listi dong hor, bebosthabok oi do. Bebosthabok oi nang leger hotte ai. Listi tuler honna hoijon bhantere bhat haibo. Ade mui ikko bhantere listi di ecchong hor. Ta indi ta mokkoyo, amattun odor motte hebar nei, aro tui seni hi huttun habebong? Ei sintegan no gurinei, ta mokko hi hotte? O, ode gom oye, gom oye, hub dol ham gocchos, gom oye de, hub dol ham gocchos. Jonmo jonmantore ami punyo hormo no guri, dan hormo no guri, senotte ami ei jonomot guri. Ei jonomot ei sujukko ar hoide aro dong noi. Jingiri odo sat, je hono prokare gabur sabor gurinei je ham pedong sat se haman guri guri ami bhat habebong sale bhante dagedi. Edokke dhoronor sinte guri guri te tara hi gocchon? Hamot ja docchon, ta ham doga. Moha durgoto sreshtibo gorot jeye. Sreshtibo gorot jeinei je hoide, "Durgoto, tui hi ham guribe na?" "He Probhu," hoide, "ham gurim." Bile, "Hi ham guribi?" "Tui jeno jacche siyen gurim," hor. O. Hoide sanye ole mui hoide hellettei bhikkhu songho hoide 300 jon bhantere, 200-300 jon bhantere phang gocchong. Te se 200-300 bhantette bhatton ranibar lai hoide darboan ekka pari de sale. Te se hone oi tare hurol, ui se, ei, hi honne sigun? Badali bo ek dagi honne, badali, te aro aduro iyeni dilo, ja hor pallo ja. Te moha durgoto homorot hani bani, homorot habar ekkan bani, homor doromoro gurinei ai Changma hodai. Homor doromoro gurinei sei atterani lonei loi ucche ucche gaj para suru gocche. Ene ene ucche ucche gaj pari puroi, gaj pari puroi, aje buje hakka puredi, paredi pureye. Te sreshtibo hotte, "Hi bebar?" hoide, "Moha durgoto, tui do hi ecche?" hoide, "Sangadik uccho uccho oye, ecche do hi tui sangadik mane tor utsahito oye, samoro je tor sangadik ecche mon bojer, ecche bari mon di ham goror, hi oye hor?" Hindokke dhoronor nahi. Hoide Probhu iye hor. Ikko bhantere siyong haemme hor hille muiyo. O. Te mane iye sreshtibo monone hotte ade, bah, moha durgoto. Te gorib oleyo punyo hamibar satto no mone hoi. Sode ekkena hotte. Ta dokkani ekka sode. Gabur guri oleyo, te nije hei no peleyo, bhante bore habebo. Othoso edar obosta hidi te dine gabur guribo, oi dine hai di te ala jai. Idino tenga dine hai di ai de, sanye gorib, sangadik gorib. Odor bara gorib peye ai. Te tara hi goillo? Sol dilo, tenga poije dilo. Moha durgotore ai. Te indi moha durgotor mokko, teyo ham toga jeye, ham toga jeinei jeye, te ikko sreshtir mokko tare di. Hoide ham guribe de nahi? Hoide gurim do hor pele. Bile hi ham guribe? Tui jen docchen gurim hor. O, te hi gocche, sale hoide iye, e danun hoide ekkena bara bani debo ja hor. Sokke te adogoyot, adogoyot mane bara bani dede ai. Bara bani dibe te dede ai. Te se adobo iyot te ora ora mane ucche guri guri mane mone anondo gan gei gei. Ucche ora ora gurinei gan gei gei ekka yo mane alsi eno no dilo, ekka yo durbolota no dilo, tung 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 iye guri guri danun bekkun poriskar. Bekkun danun hakke dol guri ekkore guri di, jari juroi, tuj sara gurinei aro jari juroi degoi loge loge. Ma, hode ecche hi oye tor? Etto dole guri ham gorot jolle, etto mon anondo guri dan iye ham golle. Hode, ei je hode mui je gabur gorongor, ei tenga honnoi hode ami bhat dire bhat ebong ar. O ma, a hode, senokke dhoronor, senokke dhoronor hode tottun ucche gorode. Hotte ade. Se mokke monone babette, othoso ami 200-300 jonore bhat hebatte phang gocche. Amar ontorot do settoman monor anondo nei. Te ikko guri bhantere phang, ikko guri bhantere phang guri pari nei. Hoto je mon huji. Purbo chetona. Dano hormo gotte somoyot chetonagani olode purbo chetona, munsuno chetona, opor chetona. Tinno chetona puripurno ole, tinin sompotti jodi puripurno ole, sokke dano punyor hom, punyor hormo dol oi jai oi. Dei, ibere hoide purbo chetona. Dan guribar akkedi hoto je mon anondo, huji mone te hamor gorele tenga pebo, se tenga unno bani daire sigun habebo, nonei? Purbo chetona. Ei, se Mohadurgotor taro sei purbo chetona, ebong ki sei ta mokko taro sei purbo chetona poripunno. Te tara sei bhabe ham horoj guri guri din mojuri gurinei ja hissu tenga poije pelak, se tenga poijegun ene bellianot ijebot bocchon de. He, ijebot bone boi, bile hodukkun mui dokke peyong, bile tui hodukkun mui dokke peyong. Oh, te bile bazar guribong guri. Te tara hi gollak, sol, tel, ghi, doi, dud, iyeni atterani ai. Iyeni jabotiyo goda bekkani hinilak, sol, bhat, iyeni bekkani hini noi mon huji oye tarar. Bah, elle bhantere, bhantere, elle ekko bhantere ami siyong hai paribong, daniyo malani thubo oye. Bhara nibar bebosta-pona, jabotiyo goda bekkani thik thak oye, ekkore mon huji tarar. To sei mon anonde, sei mon anonde rettobo hadela, mon huji gurine hadela. Enane benne por oye, benne por one oi ta mokko bagassanot sommegoi, jagu banar, bhat raner, ton huder, ton raner, ene ene, ton ekkena olpo solpo. Ar gorib manjoro hudu, ei bana ek sajotte ton, ek sajotte tel, nun muris, iyeni ei loyonne ai. Jodok ala jala do hono nei, noni? Ete hoide ja hor, sak, sak sinno ja hor gangule pede, gangulettun nana hotte sak hotte pebo, gangule bole sinittun hoide sak toga poisa hor. Tan ekkore padelo. Te Mohadurgoto mon anonde gang pare pare berar, gangule sak, gangulo sak honde bo, gangule sak honde. Ei je gangule sak toga loi, marit sak, gangule sak toga loi, se sago jullo bhantere bhat hebo. Ei se aja loi. Ei se ni sak toga loi de, gan gei gei sak toga loi de. Ikko olode jalle. Jalle boi. Te maj mari muroi. Maj mari muroi mane majchun ai. Majchun baj guri guri no ejer. Hoide, "O Durgoto, ekka idu, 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 idu." Ei je hi, gorib manjore je pai ham jan do. Je hi, bile hi. Hoide, "A hi," hoide, "ora gan gide ringi beror hor gangule bole." "Hi hor, ikko bhantere phang gocchonge hor siyong ai batte." Ei je mane sak togangotte hor. O. Iye gor hor iye, ei majchun ekka hoide iye guri de hor. Ekka hanakkon ekka bol de. Jeda maj noi do de, mora maj. Eda honotte mari muri ecche goi, mora maj. Igun hoide ekkena ali gadi de hor, jadogode ali. Te bekkunore, bek majchun te hi gocche, ali gadi di. Ali gadi dena mane bak bak guri dede ai, igun sigon un, dangor un, sanjuri basi basi, basi basi dede ai de. Te adame parelle une, karon mane bhantere phang gocchon, bhante phang gocchon to maj loyon. Agor babe maj loyon, ebong ki goda majchun bekkun beja jeyon doi. Goda majchun beja janar poredi, hoide henyan hoide iye, ono hottedi aro agon nahi maj. Nei ar hor, bekkun iye oyon, bekkun iye sur guri dong, bekkun gadi dong. Ta hoide, "A tumi hi loi heba bhat?" Hoide, "To hoide sak pat iye gocchon, siyen loi obode ai." Hoide, "Durgoto, tui jehetu Buddhore hoide dan guribe goi jogon, ei, sorry, tui jehetu ikko bhantere jehetu dan guribe jogon, hoide iye, serbo hoide mui roi mach toyonge, mui hebalotte obo hor, igun tui neja. Hotte de. Ei se roi machchun, serbo roi mach tare di. Iyere, Mahadurbotore di. Oh, te sigun palle palle elogoi, mone huji. Dei di hamukkore. Indi se dinne Mahakashyap Tothagoto Bhogoban Buddho benyenot Somapatti dhenottun udine udi te rini satte. Ecche hi oi pare ghotona? Te rini sene se delode bekkune bhante pebak, hintu Mahadurgoto te bhante no pebo. De? Goda bekkune 20,000 bhante gunore bekkune listibhukto gurinei guri bekkun jadot te listi don. Hintu Mahadurgoto te hintu bhante no pebo. Te delode bhante te ekkoyo no pebo, hintu te pebode hare? Bana more pebode. Buddhogone olode gorib dukkigunore sangadik guri doye meye goron are. Gorib dukkittei ei je indi undi pang lon di, ei, sorry, bikke goron di. Hono ekkan gorot bikke judi gora judi jai, gorib manjo gorot bej gurinei jai de. Gorib manuj judi ole sibe judi te hamakkai guri jabo. Goribbuno idu. Hittei? Hittei jai? Amar olode manuchunor bap, amar Changmagunor dharona olode hi? Mottun hebar debar nei, hingirinei dan gorim, noni? Hintu othoso jibe gorib sibettun bej dan gorana proyojon de. Jibe gorib sibettun bej dan gorana proyojon de. Hittei? Haron ago jonmot te dan no gorode, senotte ei jonomot gorib. Ei jonomot judi dan judi no gorode oi, tahole aro sittun bej gorib obo hoide. Noni? To senotte jibe gorib, sibettun bej guri tar, sibettun, tattun bej aro dan gorana dorkar te. Te jibe majon, tahole te bana suge suge hele balo. Hinja? Noi, tattun dan gorana dorkar. Hiya? Haron ago jonmot dan gocche hele te ei jonomot. Te ei jonomot judi te judi dan guri pare, tahole tar ei jonomottun, ei jonomot dan gorana se punyogani tar aro poroborti jonomot ebo goi. Te tar bishal bhabe ekko tar dan, ei hi hoide soy sompotti aro lab obo jebogoi. Ei dokke gurinei tar aro soy sompotti aro tar lab oi jebogoi. To Bhogoban Buddho sen jokke dekki Mahadurgoto ecche ta sidu mane hi hoide pangot jebo. Sen jokke nahi dekki, te hi gollo? Gondho kutirot boi age. Bacche age Mahadurgotore ade, te delode hi, Mahadurgoto, hi hoide, ikko bandere bhat haibatte gelle hille gabur gocchegoi, gabur gurinei se tenga poije unno hoide ecche mane iye guribo, otoso ikkoyo bande no pebo te, moreyo pebo. Te sen jokkon dekki, te mane iye Gondho kutirot bacche agegoi, Gondho kutiro se dai. Indi thik se lokkene Deboraj Indror ason gorom oi jeyegoi. Deboraj Indror ason gorom oi jeyegoi, haron gorib manuj to, porisalona hingiri ba guribo, noni? Te Deboraj Indror ason jokke nahi gorom oi jeyegoi, te degatte hi haron, hi gorom hitte olo, mor ei asonan hi olo nahi? Te degatte toledi jokke pittimir obolokkon gurilo, obolokkon guri degatte, o, Buddho ecche Mahadurgoto gorot jebode pangot, Mahadurgoto gorot siyong ebo guri ecche. O, ei punyo haman, ei punyo sujukko mottuno lona dorkar. Te siyen babine babi, siyottun sorgottun ontorhito onei ekko manujo rup dhurinei dhuri Mahadurgoto gorot lummegi. Ode o bile giroj agode bile honna. O hode mui hode ham dogangotte hor. Ham age ni toma idu, ham age? Hode ta mokko hoide bole ham do ene age, hintu hi ham guri paros tui? Hoide mui bekkani guri parongor. O. Hoide helle ami, ecche ami ekko bhantere bhat hebonge. Siyong hai ebonge, ene do ham do age. Hintu amattun tore mojuri diber, mojuri mane beton diber ai. Beton diber senokke do tenga poije do nei, amattun do hissu nei. Beton teton do di no paribong. O, hotte. Judi tomar judi senokke dhoronor uddeccho thele bhante re siyong haiba senokke dhoronor judi ole mui sale se hamani mottun beton no lagibo, mui gurim sale hor ham. Mor hoide beton no lagibo, moro punyo hormo lage hotte ai. E moro punyo hormo lage hone hoi, te iyot bagochanat bole sommegoi. Iye Deboraj Indro ai, bagochanat somme somme batton rana suju gocchegoi. Batton rana suju gocchegoi. Te indi batton jokke nahi sara or, sara oyede, sara oyegi. Ason tason Indro raja, ason tason Buddhore ason bijei dilo, bhattanani bekkani joda bekkani jokkol guri dilo. Rui maccheyo mane dole guri sot guri ekkore ani dilo. Jo iye jul tul gurinei guri ai. Ene ene Mohadurgoto ene ye hoide ja hor Buddhore hoide siyong oye se hoboran jana hoide. Te Mohadurgotore, ei Mohadurgoto ecche jeye hiyongot. Indi Buddhore raja, maharaja, se rajagune, srestigune bacche agonde. Dingmane ei Mohadurgoto olode ei bhante dagi siyong hana porede te lummogoi. Daily olode bhante dagi siyong jokke hei pureba, bhante dagi siyong hei purele te tara lummo, te lummogoi hitte, ui bhante dagi hei ai ugurele sini haiyodi ai. Dingmane sannye de jodo. Ecche jadi lummegoi. Itte srestigune honne raja dagi mane se manuchchune honne ai. Honne Durgoto ejo hoide iye bhat no han do ejo hor. Ejo bhat hana sannye oi. Hoide hobor pangor bhat hana sannye hoide. Ecche mui hoide iyere bhante dagire hoide mui iye guribette, iye guribette, pang guribette hor. Oh. Te ene ene ui se bebosthapok hoi de jeyede, accha, hi akke bebosthapok hoi de jeyede. Hoide, "Probhu, tui hille mara hoyocche di, ekko bhante hoi, hoide mo bhante bo de hor more." O hor, nei Durgoto, mui de hoide puri pellong de hor. Mui de puri pellong de. Tor hoide ekko bhante list docche de puri pellong de, o hoba, hi hoba je. O hoide se nokke no gorejje, no gorejjor. Ekkore se nokke hoda hoda bile tar mone hoide jeno hono jone tare bugut mane suri mari di. Bugut suri macchon para mane se nokke onubhuti olode de loge loge sen sunneyo. Hoide o hoide bile sen nokke no rej, sen nokke no rej hoide. Mui hoide hoto duk hosto gurinei guri, hoto iye gurinei guri hoide gabur guri guri ekko bhantette mui hoide siyong jugol gullung. Hoide sen noi obo hor, more hoide de hor bhantebo mottun lagibo hor. Mui hoide bohut iye gocchong hoide. Ektal mottun aja borosa, ektal mottun aja borosa hoide siyong haibatte. Hoide balokkani hamorot jodilung. Bile ekko bhante je de je hono prokare. Hoide Durgoto, bhantegun hoide bekkun bagolak. Te mor jidukkun agon bhantegun do hoide di no parim. Bekkun do bhantegun do bekkun tubolak. Te ekko hingiri nejei, te tor hi obosta obo? Hanar bole se hoda hoda de ekko bhante de, se hoda hoda de adi. Hoide ole Durgoto ekkan ham gor tui, boronso ekkan ham gor. Bhantegun do bekkun ecchon hintu Buddho se ejo no eje. Buddho se hoide iyot age. Gondo pudurot age se hor Buddho. Tui hoide tai tui ja hor. Sochorachor Buddho hoide goribunore sahajjo gore. Tore do olode te sahajjo guribo se hor. Hoide tui ekkena hoide siyen gollo ja hor, tui ade. Te se Buddho bo dibede tar haronan olode hi hor oi? Te hoide tui hoyoi, mottun dole hoide bhantegunore hono dan guribar hono senokke icche hono no elo. Tui more utsaho doj, tui hoyecche gabur gurinei guri ole ekko bhantere bhat haba. Te mui hoide senotte mojuri guri guri hoide tenga poije thubei thubei dano mal hini uno ikkunu bhat hebore bhat hebatte jokkol gocchong. Bekkani jokkol ona poredi tui judi hocche oi, ikkunu bhante nei hole siyen hene obo? Eh? Te se hodagani mane manuchchune hodonne. Oni gecche gecche sedokke guri hoyecche, oi bile hoyong do sannye gurinei. Te hoide siyen do tor dol nei oye sale. Eh? Tor do hoide singiri hoye jogon, tor do tare je hono ekko bhante dena dorkar elo, tar nange ekko list ekkan dena dorkar elo, tar nange ekko bhante dena elo, karon te tore list diye jogon. Hoide gocche do mui puri longoi, hi gurim, te hotte ai. E hoide senotte ja hor Buddho idu ja, Buddho don ole dibo se tore. Buddho don ole hoide te tore dibo se, te sochorachor hoide se ekko goribunore sahajjo gore. Ene ene te jeye de ade Gondo Kutirot. Gondo Kutiro raja dagi, raja obo iye sreshti, igune bekkune bacche agon, tara bekkune mane bhagyogan porikke gotton udi, Buddho ecche hadi jai. Buddhore do bekkunottun pebar dak, noni? Buddhore bekkunottun pebar dak, bekkunottun iye de pang gurinei lobar dak. Te ete senotte tara ei je sreshti, mohasreshti, raja, igune tara sidu bacche agon udi. Buddho hokke nigile, hokke nigile. Ede ede tara hodonne. Hode, "O Durgoto, ejo bhat ejo no han do bhante dagi. Hor pang hor bhante dagi bhat no honne." Ate hode hudu jor. Hode mui ikko bhantere bhat hebatte pang gocchong. Hintu bebosthapokko mo nangan bile puri pelle goi ligi didu. Te hode Buddhore sahajjo gocchonde, Buddhore pang guri nim hor. Te ene ene hode siyen noi, siyen noi, hode Durgoto ekkere ja hor. Ikko noi hor, akke mui akke sang hor. Te Bhogoban Buddhore barettun bondona gocche, "O hode Bhogoban, Mui hoide sangadik gorib, more ekkana onukompa gor, more ekka doye gor. Enney guri mane salam gocche de ai de Buddhor uddije. Te indi Bhogoban Buddho Gondhok kutirottun bar onei oi sabekko, Buddho sabekko durgoto adot di. Durgoto adot deyo purapuri durgoto jeno mane Chakraborti rajar singhasonan peye para, somba huji oye monan tar. Dei, jeno mone hoide te goda pittimiyen, goda sorgo moitto padal goda bekkan jidili, bekkan ekko ta adot tole oye. Senokke dhoronor ekko tar onubhuti ekko olode ai loge loge. Buddho sabekko peye je jagat ekko yo bhante no par, sei jagat soyong Bhogoban Buddho, ittu para huji obar hi age ar, noni? Te se hujiye mane mone hoide jeno Raja Chakraborti raja singhasonan peye. Ene ene Buddho jibere sabekko de, te har saddo age, sabekko tattun harilo da. O, haro saddo nei, haron Buddho ne tara otit, bortoman, bobissot goda bekkani sene se jene de tara se bebottani goronde. Tar poreyo raja hode bole, raja bile hoide, "Durgoto sabekko more de na, mui dune jang. Tore mui ek, tor do hoide, iye, tenga poije nei, tui do gorib manuj, tore mui hoide ektal dhon sompotti dim, ektal hire johorot dim, tui sini loi, sini loi hoide tui iye guri paribi. Sini loi tui goda jinghani suge hei paribi." Hoide sabekko more de. Hoide, "Maharaj, more maf guri." Hoide, "Ekkere no obo de," hor. Buddhore hoide, "Mottun ecche bhat haba puribo guri, siyong haba puribo guri," hor. Ene ene se majon majon sreshti, mohasreshti, tara bole honde, "Durgoto, tui olode ekko gorib manuj, Buddhore hoide siyong habani hi guribe tui mana na, bad de hor sini. Tui gorib manuj, tui hoide dhon sompot toga, tui dhon sompot toga, sabekko more de." "Na, na, na," hoide, "sreshti bor, no obo, no obo. Jinghanir binimoye oleyo mui ei sabekko ecche di no parim hor. Buddhore more ecche siyong haba puribo goi," se hoda hor de. Ene ene Buddhore, ei Buddho sabekko loi te ja docche, Buddho yo je, eje, ja te yo Buddho yo. Te indi raja monone sinde gorette, Durgoto do sangadik gorib manuj. Hoito bandere hudukkun ba habebo, hi ba habebo, dole guri poribeson guri no paribo. Te Buddhor peduno thebo, hoide mui mo sidu hoide sittun phang gurinei nejemme hoi. Te siyen bappo loi, te yo ecche de. Ene ene te Moha Durgoto goro idu lummon de. Moha Durgoto goran olode huju joppuri, ekkore mane sigon gor. Madani guri soma pore, ta goranot ai de. Buddhogonor ekkan gun, tara olode hi? Tara hono ekkan gorot somme somme madabo hok gurinei no somon. Dei? Gorot somme somme tara hok, madabo hok guri no somon. Haro jono mujunge, haro jono samne Buddho matha noto no oi. Buddho haro jonor samne, haro jonor mujungot te Buddho matha noto no oi. Boronso ta sidu manje goda Chokrobalor porambola bekkune ta sidu matha noto onde. Chokrobalor hongotte sorgor noi, bana bana manusso hulor noi, bana bana hi hoide mane hi hole Brahmo hulot noi, goda Chokrobalot, Chokrobalor sorboshreshto, sorboshreshto prani olode Buddho. Tattun para dangor hono jon nei diya, begottun shreshto prani olode te. Te sibe haro jono mujunge matha noto no oi, madabo te nijo no gore. Judi goro salan ikko mane iyegan do nijo, doran do nijo, madabo hok guri soma pore noni. Hintu Buddhor tar se probabe, Buddhor se gune goro salan alok oi. Ei goro iyegan doran alok oi. Doran ojol obo gai gai. Buddho somana pore, Buddho madabo ekka hok no ecchede uju guri somibo guri Buddho. Uju guri somibo goi, te se lokkene salan aro Buddho somi puribo yo, se doran aro tole puribo goi aro. Ei Buddho sanye guri somi goi. Somine somi ene ene Deboraj Indro bojedi asonot boli bojilo. Te sabekko lone loi, sabekko lone loi, sabekko dodile. Ejot iye batton di dibatte Deboraj Indro. Te olode porisalokko, batton di diye porisalokko olode te. Aron iye ecche ekdinotte mojuri goretto de te do. Ei te se iyegani hulilek, battonani hulilek. Battonani hullono. Etto mane tumbaj nigiler, etto sugondo nigiler. Goda adamot mane sidi bojjegoi. Ei jototte raja. Ode bhante, mui mone gocchonge hor ei je durgoto gorib manuj hiba bhat haibo, te bhat habi uboi. Ei, te bhat hiba bhat haibo, te honor pet boron bhat habi no paribo. Te bhat habi uboi, ede jokke Buddhor pet duno obo, mui sokkene mogoro nine na habem mui. Ei sindegan gocchonge hor mui. Senotte ecchonge, degongotte hor iyot. Mo sidu yo nokko aro uttom uttom haddo no tebo. Buddho iyot hei pode. Mo sidu aro nokko uttom haddo no tebo. Ejen ba, ejen hone hoi bile, mui hoide bhante jangor Prabhu, hone hoi ta Buddhore salam guri jeye hoi. Te indi Deboraj Indro, Mahadurgoto aro ta mukko, Bhogoban Buddhore, Bhogoban Buddho jotokkon porjonto nahi na no oi, sotokkon porjonto Buddhore bhat ton di dilak bile, "Bhante, iyen ekka lo, iyen ekka ha bhante, igun ekka ha." Sanjuri, sanjuri mane dan gollak. Dan guri loi Bhogoban Buddho ei hana poredi, dan anumodon gorana poredi, Buddho jar. Buddho jar, te Deboraj Indro tare ingit gocche, sabekko gurinei de, gurinei ai. Te Mahadurgoto yo pune pune sabekko loi, pune pune jeye Buddho loge, Buddho pune pune jeinei jeye nene, Buddhore bari didai, sabekko didai, ecche goi gorot. Te indi te jakke jar se lokkene dano hormo sijjana poredi, iyo dano hormo bo sijjade yo. Orthat je munsito, hi hoide, munsona chetona bo aide, moddhom chetona jokke nahi dan gore, te se muhurto chetona bo olode munso chetona. Jokke nahi dan gore, ere aro bishal bhabe, bishal bhabe tar iye elo. Te hi hoide, sroddha gurinei tara poribeson gocchonde do, sroddha guri poribeson gocchonde. Te ikkunu osot purusor dan olode tara hi goron? Tara olode mane onyo jonore dinei di goronde hamani. Oi bile ekko, ekko ekka di do. Te more ekka guri do, motte ekka guri do. Ei jiri goronde. Tara nije sohoje dan hormo no goron. Osot purus dan age. Te ebong ki uttom uttom ani no dine, boronso nikristo ani don bebe. Bojong bojong ani don ai de. Gom gom ani bebe no don. Igun olode osot purusor dan. Enokke dhoronor hoda. Te indi tare dan hormo guri guri Buddhore te baredi jede se lokkene siyong tiyong habana jokke sijjeyegoi, Deboraj Indro bile baredi nigillegi. Agajo hitte gari nejelo. Agajo hitte rini jeinei je goda se Mahadurgoto goranot sona, rubo, hire, johorot sat prokar moni rotno loi goda goran huru huru guri soro iye agajottun pocche gidi sini. Huru huru guri goda goran buri jeyede, goranot, goran puro puro full boron manuj bujibar jaga nei ar. Ta mokko loi ta jibon nigili ecchon goro bidirettun. Ene ene ede Buddhore baredi dai jokke ecchegoi, Buddhore baredi dai ejonar poredi iyere ei goro bidire, goro baredi ta mokkore delo. Oi de hi, hi, goro bidire ago, ai goro baredi ago. Oi de goranot hoide bujibar jaga nei, iya, ekka sana hor, rini sade, tip tippe goda goran, hire joran moni mane koloi. Ana, ana. Raja sidu jeye. Rajare salam golle goi. Ade, hudu jor durgoto? Ade, Prabhu, ade, mo goranot ode ektal sona rubo oyede hor. Sona rubo hire jorot sat prokar iye rotno loi buri jebede goran. Ode sini doye guri tui lo hor. Oh. Sini hoide anno jaotte lo hotte are. Oh. Te hoide hoyen gari lagibo hor? Lagibo hor, hoi ekkan gari, hajar mulo gari lagibo. Te se hajar hajar gari loi raja, se sona rubo sini jorottani bekkani ani noi. Tarar se udonot, raja udonot hur hur guri tubiyegi. Tal gajor loi soman oye bole. Hurbo ai de. Tal gajor soman oyegi. Te ene ene sei adamor sreshti, mohasreshti igunore se maja maja unore dagelo. Dagi dugoi hoide, ei je dhon sompot jedokkani nahi degor, ei je dhon sompotor hur jedokkani degor, emba emba dhon sompot hattun hattun age, hattun hattun age, edokkani dhon har age. Eda yo honne bile mor nei, eda yo honne mor sedokkani nei, iyeni mottun mo dhonani edokkani noi, bekkune sene ta hola. Te bile edare hi gora jai? Tahole ei je Mohadurgotore hi gora jai? Bile Prabhu, tara hoide sreshti sthan dile ekkan dol obode. Te sen tara hone hoye na na, te raja hi hoilo? Rajare sreshti, raja Mohadurgotore sreshtir pode nijukto gorillo, birat ekkan onusthan gurinei guri ani, onusthanor maddhome tara sreshti ghosona dilo. Durgoto sreshti gurinei tare mane ekkan upadi ekkan dilo de ade. Ene ene. Sei adamor sreshtibo hoide, mor hoide ekkan jaga age. Ei se jagagan hajei hajei hoide sot tui ghor tul hor sot. Eteyo mor ago jonmor punyor phol, siyen babinei babi birat huji oyede ade tarai. Te manuchchune yo hodonne Buddhore dan gocche sate sate phol, se hoda hodonne ade. Te indi, te Mohadurgoto se jagan hajeinei hajei, senot ghor tulibar hadalle. Satto aro purapuri bor bor donor iye hum. Donor hum aro mane bajedi gotton ni aro. Opuronti don, siyottun sob somoi don pai. Te se donani jabotiyo goda bekkani olode se sreshtibo ebong ki raja tara hodonne, iyeni olode tor Buddhore seba pujo gocchosi, ei se punyor phol. Se hoda hotte ari. Te siyot ghor tulinei tuli teyo, ghor tulinei tuli, siyot ghor bari sara gurinei guri teyo aide. Ami do sochorachor manuchchune tenga poije pele dhon sompot jogon ektal obo, amar olode mat gur gur oyede. De, jokke tenga thebak, mat gur gur oyede, hodan ekka tan tan oyede. Te ore mane manuchchunore ami do onore sogot bajang no bajang guri, etare jiyen otare obon, jare jiyen jubai siyen do onore mane jai ta hoda batta bocchone bebohar guri. Ekkena gorom oi. Pogetto jodi gorom ole amar mon manosikota, dimak bekkani gorom oi. Haro jonore hel nei, haro jonore hissu nei. Hintu sodachari manuj jara, sot byokti, punjoban byokti jara, geni manuj jara, ei je geni manje tara sei tenga poije dhon sompotti loi tara ohongkar no goron. Bidya je sadharon bidya je lab gora jai noni, ei je bidya loi, degree loi tara ohongkar no goron, boronso tara hide mor iyeni ago jonmor punyor phol, mor je iyede ei kormo phol, iyeni babinei babi tara senore aro baribatte sonde. Ei Mohadurgoto yo teyo hotte hi dokke dhoronor, teyo se dokke dhoronor babette, jehetu mui Bhogoban Buddhore dan gocchong, dan goranar punyor phole mui ei dhon sompottini lab gocchonge. Te jehetu se jinissan bappi, ek sapta song bhikkhu songho promukh, Buddho promukh bhikkhu songhore, 20,000 bhikkhu songhore, Buddho promukh 20,000 bhikkhu songhore tar ghorot ek sapta song iyedi siyong, ek sapta song mane sibur, mulloban, mulloban sibur dinedi Buddhore seba pujo gollode. Dan hormo jokke nahi ekko manuj guribo, judi purbo chetona, munsuno chetona, opor chetona, protigrahok sompotti, chitto sompotti, protigrahok sompotti, ei jinissani judi thik thak guri thaide oi, ei jinissani judi thik thak guri thaide oi, sokkene se manuchchune tarar drishto dhormo, bedoniyo kormo oi, tara se punyo pholani sate sate pei jandoi. To ete ei Mohadurgoto tar purbo chetona thik elo, munsuno chetona ibeyo thik elo, to opor chetona bo ekkene tattun thik raga potte de. Te jibe nahi bastobot mujungot age sibe olode honna? Protigrahok honna? Grahok olode soyong Bhogoban Buddho. To jehetu soyong Bhogoban Buddho, to senotte se danor punyo phol, dan goranar sate sate tar iyedi se punyo pholani budi jeyegoi de. Ei je dan judi hono ekko manjore judi dan judi golle, hono ekko bhantere judi dan golle, sokkene tor judi chetona chinta dhara judi puripunno judi thaide oi, dol chitto judi thaide oi, tor sokke punyo pholani honodin aji no jai oi. Ei Mohadurgoto taro sedokke dhoronor sei punyo pholar phole jehetu te se sompottini peye, senotte te hi hoile se sompottini te mane ene bade opromotto ba ei promotto onei oi, promotto gurinei te hi hoide sei bhog sompottani bhog no gurinei boronso te ta jinghanibo te aro bej opromotto oyede. Gorib manuj judi ole malen sil palon gotte hoyto omuk somuk tarar balokkani bahana thai ai de. Maja manuj judi ole sokkani bahana no thai. Te ete edai do gabur gore, odai do gabur gore, sannye gurinei gabur guri hedo. Te ei jinghanibot te hi gocche de senolai? Jokke nahi tar sei dhon sompotti jokke pejeyegoi, dhon sompotti onar sate sate, Buddho promukh bhikkhu songhore phang guri ani unoi ta gorot iyede onusthan gocchegi, noni? Te hi gocche de aro rui mach hini unoi aro rui mach jul loi Buddhore seba pujo gocche, dan gocchegi de 7 din jong. 7 din jong dan gocchegi. 7 din jong dan gurinei tara ebe sot siyong tiyong habi. Ene ene goda jinghanibo silo somponno onei oi danadi punyo kormo prottek din tara gorot mane bhikkhu songho phang guri phang guri habi habi tara sannye jinghani hadiyon muri jana poredi te sorgot jeye. Sorgot jotha iskal sej onar poredi amar ei Gautam Buddho somoyor moddhe Sariputro Bhanter ekko ononto sebok, Sariputro Bhanter ononto ekko sebok, ekko sreshti, ei sibe gorot iye gulloyegi. Ei protisondhi loyegi Siber gorot. Siber gorot protisondhi lonei loi te tarar iyegune mane sangadik guri Sariputro Bhanter bhokto do. Te senotte hi gocchonne? Sariputro Bhante ei jokke nahi mane ede ma pedot elo. Mabo pedot jokke nahi elo, tattun mane ekkan mone hotte, tattun mone hotte olode mui iye gottung, iye bhante dagi, bhante dagire mane iye siyong habene habe rui majjoi, bhante dagire siyong habe dong. Siyong habene habe te ene ene bhante dagi, bhante dagir bego pijedi mui hoide bocchung oi, tarar bego sajendi ai de. Begor thumot, tara thumot mui bocchung, bone boi bhante dagi hei ai uguribode. Seni tarar usisto gani pela sela gani mui hidung, edokke don tar ekko mane monot ekko ektal guri akankha utponno oye. Monot ekko birat ekkan icche, ekkan icche de ai. Hono ekko manuj pedot, ma pedot thakke, ma pedot thakke ma pedottun hakke puron obage, hakke puron obage, hakke puron obage, hakke puron obage sidi. Hodokkani olode gurogunor hacche, gurogunor bebohar sinile buji para jai. Sokken nahi se gurobor nahi sedokke mone hoide, ei je gurobottun mone hoide sini indi mabottun mone hoide. Jemen ei je hi hoide Ajatsottru, Ajatsottru jokke nahi pedo bidire elo, ta mattun puron hoide ta abo roktogan pei hedo. Jokke bile hebeye te mon santi oye. Thik sanye dhoronor aide. Punyoban ete olode punyoban manuj. Tattun bobissot ekkan age. Te senotte te jokke nahi pedo bidire elo, ta mattun puron hotte bhante gunor pela sela ani hedo te. O, te ene ene se hodagan ta ma dagire janelo, bile ma mottun de dokke dhoronor mone hotte. Te tarayo hi gollak? Tarayo te hi gocchon? Ta doge doge gocchon. Sariputro Bhante promukh 500 bhikkhu songhore phang guri guroi sidu bhat habelak, siyong habelak, rui majjoi ade. Rui major jul loi habelak, te rui major jul loi gule gule je bego lastedi bocche jai. Ei je te yo helo, ora bole puro guri poran jure jeye goi de ai, sen hebe yo ai de. Ei sanye dhoronor. Te ene ene se hoite prottekti mongol kormo, satten mongol kormo age ai de tarar. Sokke jugot jemen bile ei gurobore nang thoi dena sen ekkan mongol kormo, pan puri dena sen ekkan mongol kormo, gurobore hi hoide nak puri dena, gurobore habor subor uri dena, iyeni ekkan ekkan jabotiyo goda bekkani mongol kormo. Ei se prottekti mongol kormo ani bekkani Sariputro Bhantere phang guri, phang guri mane tara 500 bhikkhu songhore dagi dagi siyong habe habe tara se hamani gottak, se mongol kormani gottak. Ene ene se iyet nang porono dinot jokke nahi jeye, Sariputro Bhante nang porono dinot jeinei jeye, hede bile gurobo nangan hi, guro iye mane gurobore ashirbad guribette bhante ekka ashirbad de gurinei tara hai nejeyonne ai de. Bile gurobo nangan hi? Te Sariputro Bhante se hodan pijor gora nai. Te ta abe hoide bole bhante. Ede hoide ma pedot sommegi durinei, ta ma pedile oye durinei hoide hoda hoi no paronne manuchchune hoda hoi suru gocchon hor. Bul manuchchune pondi oye hor. Bekkun salak oyon hor manuchchun. Eke mane buddhi brain hade parane parot manuchchune jadok ede. Senotte hoide eda nangan pondit obode hor. Eda nang todon pondit. Gurinei de. Ei sittun dhuri te pondit. Boyos jokke nahi se pondit, ponditor boyos jokke nahi 7 bojor oye, 7 bojor onar sokkene ta mare hoide, "Ma," hoide, "mui," hoide, "habor lom," hoide, "mottun habor lobar dappe ye," hoide, "habor lom," hoide, "mui." Te habor lom hoide se monobhabban jokke nahi ta ma mujunge prokash gocche, te ta ma hotte, "Tui," hoide, "sokke nahi pedot ole, sokkettun dhuri mui monanot, mo monan mui thik gocchonge. Tor ekkano aja mui opuron rage no dim. Tottun jen mone hoi, senot mui bada oi no darim, boronso tor se hamonot mui sombol gurim. Haje tui ja hoide tui oi paribi goi, osubide nei." Te aro Sariputro Bhante promukh bhikkhu songhore dagi dugoi phang guri guri sidinne siyong tiyong habanor poredi honne, "Bhante, tor ei sebokko, tor ei dasibo, tor ei sagorbo, Bhante, probojje odo sai, doye guri tare ekka tui grohon gor." Se hoda holak, "Bele Bhante, bele ami tare hiyongot ani dibong," se hoda holak de. Ene ene sidinne tare dole guri sotkar gollak, dole guri se iye, ortat gorot hana dole guri habilak ai, laj hana. Gorot laj hana dole guri habilak, gorot laj meye doye dole guri degelak, dole guri mane bekkune meye doye hojpana indi degelak sei ponditore. Ene ene bellianot ma babe aro song somajje ektal itto sohudummo gedi gutti milinei mili ektal dhon sompotti loi sei jagat gelak ekkore bajjo jontro baje baje ai de. Burma sidu o nahi sanye goron ai. Sromone hone kobatte je ja, sot ekkore mane ucche ora ora rini jar. Ama sidu olode hindi don ole sromone degi bappo yo no eje. Oh, bap ma uno no ejon to ole. Gai gai nijettun mone hone ona goi. Tobe Buddho jugot sedokke onek jono bhante elakke, bap ma hono jon nei bade gai gai oyon do. Sanye donnore elagai. Te iben olode ekkan Buddhor poribesh. Jara Buddho dhormo manon, sei Buddho dhormo manigunor olode ekkan ekkan dokke dhoronor poribesh ai. Tobe sei poribeshor moddhe je iye gorot ninei bhantegunore siyen habana bo. Ei jinissen ama Mizoramot nei, prai nei, prai hom ama Mizoramot. Hintu Bangladeshot hintu age. Bangladeshot ei poribeshan sikkon. Bangladeshot jokke nahi jeyong mui, sokkene dekkong udi onekkani gorot sedokke dhoronor. Tara gorot ninei siyen haban doi. Ama idu hintu se poribeshan ejo utponno no oi. Ama idu se jinissan ejo nei. To haje, to se jinissan ekkan ekkan je amattun sigina dorkar. Ei Buddhor upokkhyanottun, Buddhor hi hoide sei somoyor, somokalinor ghotonani sene je amattun sini sigina dorkar aide ekkan ekkan asole. To ghotona hi oye so? Itara senokke uccho gora gora guri tara hi hoide dule dogora ui band party honne ai ekko jugot. Senokkole mane ninei tum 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 guri nejeyon tara hiyongot. Te se hiyongot indi nejeyon no, te so hintu hiyongot balukko durot guri sini sore no sore. Te tara ma bap sungotte jeyon noi ade. Sidu jeinei jei ene ene tara porobojje donnoi. Porobojje dibatte nejeyon Sariputra bhantere donnoi. Ode pondit, tui hi hoide paribe na? Eh? Probojje jinghani sangadik hosto, sangadik dugor. Probojje jinghanit ek bela ahar loi ta pore, ekkan bara utte hure ta pore. Jar halo somoyot, jokke nahi goroman jokke lagibo sokke aro jaran pai. Hoide jaran lagibar somoyot goroman pai. Te mijile hojole bhat, hindokke dhoronor hei paribe na? Ei do tui gorot hi hoide bile sak ole bana sak, sumi ole sumi, bigun ole bigun, maj ole maj, era ole era. Hintu probojje jinghanit olode bekkani mijil majal, bhattoyo mijil majal, bikke jinghani tui hadi paribe na? Ade Prabhu, tui jodi hoj oi, tui jodi umor oi, tui jen umor oi mui sen parim hor. Obo ai sale, sanya ole male. Te tare kesa loma naka danta taso se pancho, paccen kormosthan dinedi tare, ponchostok dinedi tare hi dillo, sul muri dinedi tare soromon guri dillo. Te indi soromon oye ek sapta jabot bhikkhu songhore ta ma, ta bap dagi, ta ma dagi ek sapta jang bhikkhu songhore tara sidu rui macche bele hini hini rui macche tara hini siyen habilak de. Ene ene ostom dinot, ostom dinot, atto nombor dinor moddhe hi oye? Atto nombor dinot ei tara jiyon doi phiri de, ta bap magune phiri jeyonde gorot ai, 7 dino poredi ta ma dagi phiri jeyonde, te ostom dinot iye jebogoi, Sariputra bhante iye jar, bhikkhu gora jar, bhikkhu gora jade somoyot bhikkhu songho bekkune noni noni soromonore, bana se soromonore nejeye, hintu pondit soromonore ade, soromonor se hotte tun duri ta nangan pondit soromon oye. Ghotona hi holo? Eccha Sariputra bhante te olode ei je ta loge aro hiyong tan igun olode hitte no jai. Haronan olode hiyongot dogon olo hodokkani hamoroj thai. Te se hamorossani igune ta bhantegune goron. Te tara jodi gurinei thale Sariputra bhante te nije hi hoide segarani poriskar gotto, mondiran hajedo, te sere palani hajedo, suri peledo ai. Te hundi hi age sini gotto, pani no thale pani borto. Orthat se broto kormogani hiyongor sommarjoniyo kormo jodokkani age, se hamani te nije gotto. Sokke jugot, ikko jugot do mone gor na se hamani guribe amar dogon ole haraka tan, noni? Buddho jugot edokke dhoronor haraka no elak. Te haraka thaleyo siyuni je goron, otoso hintu bises guri edokke dhoronor jaro bidire toye, ama dokke jarot toye bhante gune, tarattun olode sedokke dhoronor no elak, haje sini bekkune nijottun guri lo pore. Te ebong ki aro bhante ole soromon ole ekka hammo yo ona dorkar. Te hamor ekkani siniyo gurana dorkar. Nole do onyo jone dele bana hobakke. O, ui je langta sonye jigune ai. Longo sonye jigune do ele hobakke. O, soromon Gotomo sijjo gune ekka so. Ora bo iye horola tane. Horo puro adong hajor tane ekka yo no hajan. Ekka poriskar no goron. Enokko dhoronor guri hobakke. Se hoda hotte adi, ei jenotte tara sob somoi, sob somoi poriskar porisonno thai, ebong ki siyen ekkan amar binoyor moddhe age ai, goto kormor moddhe age siyot ekkan. To ikkunu senotte Sariputra bhante te bhantegunnoi ek loge no jeinei bana bana soromonjore pune pune nejeye. Ene ene soromonje loi tara pune pune guri jade jade somoyot ada podot ikko bole buyot el dekke, el banadonne. Ode bile bhante ubon hi? Bile pani nal el. Oi pani naji ai de. Bile ba, siyen do hi gore bhante? Igun doi olode krisokkune pani jindi mane pani dena dorkar, sindi nallo puri dinedi sindi pani don. El banibak, el dogoda guri mane pani ene je pai. Jindi mone hoy sindi nejanne bhante. He, hor jindi mone hoy sindi nejanne. Ja, tarattun jindi nahi se pani diber mone hoy, tara sindi guri pani don. Oh. Mile bhante pani enottun sitto age ni? Na, na, pani enottun sitto nei. Te mone mone hotte, pani enottun sitto nei. Sitto nei di jinissanore huccho no, mono monjokka guri paron. Manuje tara nijor mono monjokka hi hoide, indi undi neje paron. Te tahole hoide manje hene, amone hene sale amono sitto gore hene, amone dogoda guri paron. Ek hoda babette are. Pani enottun sitto nei, hintu pani enore jindi mone hoy sindi ni para jai. Te amonor ei sittobo amonor bidiredi age, amone dogoda hene no solibo te, amone hene amono dogoda guri no paribo ei sittobore. Jindi mone hoy sindi hene porisalona guri no paribo. Mane babette ai. Obossoi guri paribo hotte. Ene ene jade jade aro, jade jade somoy ikko manuj selun mane badi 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 dokke guri, dokke guri sebo, badi badibo, aro janye guri sebo, ui mane song gorede ai. Iyebo sello iyegan na, iyebo nallo uju gorede. Ode bhante ai siyen hi hor? Ibe olode hoide sel baneye. Te bile bhante hi gore? Ode se selun ode uju gorette hor. Benga honga juri tale, sini hoide uju gorette. Bile bhante, tattun hoide sitto age nahi hoide se selunot? Hoide sitto nei ar. Sitto no thole sigun aro guri parede mone jokka. He, hoide guri parede hor bondi. O ma. Te hoide, jibettun sitto nei, sibere judi senokke nalojo judi guri palle, te amonor manjor ei sittobo hene nalojo guri no paribo. Eh? Te se sittogan, se sintegan aro sot jagi utte ai de. Ene ene sitto poredi aro jeye, aro jadonne, jade jade somoyot degelotte ikko manje gajjoi nanakkan segar, tebil banar, phul banar, mukti banar, nanakkan banar, edo mukti banar, bago mukti banar, singho mukti banar, ecche ode segar banar, atteng banar, sabor mukti banar. Hoide, bile bhante obo hi hor? Sibe olode hoide mistiri hor. Oh. Te tara hi goron? Tara hoide gacche oi hoide nanakkan jinis padi bananne. Oi se degotte siyen bekkun gacche baneye hor. Oh. Bile bhante gajottun sitto age nahi? Na, na hor, sitto nei hor gajottun. O ma hor. Gajottuno sitto nei sale. Gacchuno mone jokka guri paron iguni. Te amone hitte amone sitto hitte no patton. Se hodagan mone mone bhappe de ai de. Na. Ade bhante, to sabekko ekka lobe ni. Se hoda hode to sabekko ar deba sekke ekka lobe ni ho. Ta Sariputro bhante yo, ibe hi janye soromon, hille soromon oyegi, ecche mohamani guri der mone no hor. Se bappo no ane, no ane, an hor, haborani an hor de. Te se siborani di, siborani dinedi, sabekko dinedi, siborani dinedi hoide bhante hor. Mui hoide hiyongot jamme hor. O, obo ai ja hor. Ete ui mane baredi tale malen hotta pebo adakki. Ta Sariputro bhante tar room-o sabiyan di. Sabiyan lo sale. Te de mane jeye room, jeye de. Iye, Pondit Sramonyo dhormo palon guri mui babine babi te mane jeye. Te Sariputro bhante hoide, bhante hoide more hoide, etta somoy more hoide rui majo jul loi hoide bhat ani ditte hor. Hudu hebogoi hoide soromon, se rui majo julo bhat hudu hebogoi. Hoide bhante, judi hoide punyo phol thele je pebe hor. Se hoda hoye ade, te jeye. Te indi soromonye indi dor, goro bidire somine somi dor banene bani. He? Tar sei pani na se, panir hi hoide na sibo, pani iye elun, bujo elun. Te hi hoide se selor, sel uju ani gorotte sini denei, se gajor mistribo denei de ta monano sombok ecche. Tara judi sitto gore, ei tara judi sinire nijor mono jokka judi guri palle, mui hitte mo sitto aro mor aljagot ani no pattung. Ene mo control-ot ani no pattung. Ei jen bhabana guri te bhabana boja sudu gocche. Bhabanat boja bocche, bhabanat. Indi te jokke nahi bhabanat bocche, bhabanat bojanar sathe sathe bole, karon bor ekko diriro protigga loi bocche do. Deboraj Indro bole ason gorom oye. Hi olo? Ode mane, hi olo, hi olo? Te rini saide, o, iye, hide Pondit Sramonye, dhyan guribatte, bhabana bocche, bhabana guribatte bocche gidi. To tare sittobo iye guribatte mane bhabana bocche gidi. To tare ikkunu bebosta gora poribo de, senotte gorotte. To tare mor sahajjo gora poribo de. Te se sahajjo hingiri guribo, te hi goillo? Chandra mondolore olode mane ekka duro sore sebatte. Te iyere sujjoganore olo mane goti ekka nijo guri, gotigan ekka mane homibatte ai. Ortat hara hara bela no dukko goi, bela no ole dogoi. Te ene ene iyere sari lokopal debotare, sari lokopal debotare se iyegunore, se hure haje, sero pala ani, hoi posu, igun hissu puri no paron para. Igunore mane bekkunore durot guri dabe dibatte hoye, onyo jagat mane jaga dibatte hoye. Posu pokki igun bekkun durot jeyon. Se mondiro hai hure ekko nei posu pokki. Te soyong Deboraj Indro durot gatekeeper agede teyo. Deboraj Indro aide. Ene ene ekkan pada poranar royo nei, pada iye boiyer bajanar sara sobdo yo nei, hissu nei, nirob. Ei se nirobot ede ei soromonye dhyan gora suru gocche. Bhabana gotte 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 sari arjo sotto tar ei je hiyegan, hiyeganor proti tar hi hoide onittota bhab. Ei hiyeganor tar hi hoide khono bongur, ei hiyegan tar udoy biloy dhormi. Ei hiyegan tar onitto, ei hiyegan tar osugo loi puripunno. Ebong ki ei jinghanigan tar onitto, homole hokke poranan jai, hono tigana nei. Ei jinissani ekkan ekkan, ekkan ekkan guri prottobekkon gorer. Ei je sigon hiyegan atte guri dangor oi, atte guri dangor onei buro oi, buro onei muri jai oi. Ei hiyeganor moddhe, ei hiyegan jebabe udondi purondi, ei sittobo janye guri nahi ekkan chetona utte, ekkan chetona pore, ekkan chetona utte, ekkan chetona pore. Thik todrup, todrup onusare ei hiyeganor moddheyo sedokke dhoronor sigon sigon hotta hotti, hotta hotti atoms, sigon sigon elements ini loi. Hiju porer, hiju dangor or, hiju morer, hiju dangor or, hiju morer, hiju dangor or. Ei hiyegan mor khono bongur, ei hiyegan mor onitto, enokke dhoronor. Onitto, dukkho, onattar dorshon maddhome, trilokkon dorshonor maddhome, udoy biloy dhormir maddhome, udoy biloy dorshonor maddhome, sari arjo sotto loi ek polla trishnare hoi gocche. Trishnare ek polla hadanar sate sate te srotapotti margo phol pelo. Sei srotapotti margo phol panar porediyo te continue bhabona gorer. Bhabona gotte gotte te aro senokke gurinei hi hoide, ei hiyeganor osubo jinissan, ei hiyeganor proti onittota jinissan bordhito oi nai. Ei hiyeganor proti tar sittobo tar hi hoide onittota hittedi bordhito oi nai. Te sei trilokkon dorshon gurinei guri sari arjo sottor maddhome aro ek polla trishnare habi na habi sokridagami margo phol lab gorillo. Ejo bhabana no thamai tar, jeno bhabana tar honodin thamibar nang nei. Sittobo tar bojot anye, sittobo tar ailego bidire anye, sittobo tar bidiredi boreye. Ikkunu senotte tar bhabana continue guri jalloi. Ene ene se bhabana gotte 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 sari arjo sottor maddhome trishnare aro ek polla hotte onagami margo phol lab gorillo. Ene ene se lokkene indi se lokke dondon indi soromonye bhabana gotte te indi Sariputro bhante te mone no gorotte rui mach hudu hobo, soromonye sa rui mach sara di, rui machor jul loi bhat sara di. Te hudu hobo go rui mach? Lokke don bappe bappe hoide o giribo iyottun don ole pajebo. Sen babine babi, ei se giribo siyot te jeye, siyot jeye te tarayo denedi. Bile bhante ai, ai, ai hone hoi tara ekkana boriyon doi. Bile bhante ai, ai guri ekkana boriyon doi. Ene ene tara sabekko. Tarayo sirinye jogar guri. Rui mach hini hunoi. Ei rui mach hini hunoi rani dunoi. Sariputro bhantere bacche agon de. Tara siyong dibette. Ene ene jokkene siyot jeye Sariputro bhante siyot jene jei. Hoide bhante bile ai. Ene ene te tare mane dagi dugo boriyon doi, borine bore asonot bojeyon, asonot bone boi te tare siyong don siyot. Bhante degede o rui mach ena, soromonye rui mach sara di. Te mane igun mui nahi ne igun soromonyere nidimmi. Te sen babine babi sa mane sabe iye jebatte jugole iye aide. Hoide bile bajok tago mui jemme. Hoide bile bhante idu ha sigun tui. Idu ha, hoide iye, iyere nidibette hor. Hoide bhante obo hoide mui ami aro dibong sot tui bile igun ha. Te se hoda hoye te ene ene sot siyongani helo. Siyong tang hi hai. Te hi hoide tarare danor onumodon gurinei guri tarare danor hiju iye danor upokarita hoda aide. dan gorle hi je punyo oi, se upokaritar hoda hoi dinedi, ene ene. Te iyot aro ei gune aro ek sabek siyong dinedi, te se sabekko loi, se siyongani loi, te jeyegoi, iye, uddije jar. Indi se lokkene Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddho sidinne benyeganot dhenottun udine udi se lokkene mane se dheno sinde gurinei degatte, te hi degatte? Hoide Sariputror sijjo pondit sromonye bhabana gorer, ikkunu Sariputro sot jebo. Sariputro ikku judi gele mane tar judi dheno judi begar judi gotede oi, orohot margo phol pebar tar iyot iyegan no obogoi. Hit iye tar somoyan no obogoi. Te degatte hi ghotona soler. Te degatte soyong Deboraj Indro pahara delli ebong ki Satur Maharajika debogone, Satur Maharajika sorgo sari lokopal debotai tara iyot pahara dedon ebong ki ecche goda songsaran, goda songsaran pondit sromonyore sombol gorer ebong ki debotagune pojjonto tara sombol gotton. Prakritik honde bo sujjo, sujjogane pojjonto sahajjo gorer, chondrogane pojjonto sahajjo gorer. To haje ei pondit sromonor tar orohot obar hetu age na nei sa. Te rini saide uponisroy age, obossoi guri paribo, orohot oi paribogoi. Te sei jinissan te jokke nahi dekki, sei jinissan denede te sei Gondho Kutirottun ontorhito hone oi ei abaso sot lummegi. Bidiredi pondit sromonye bidiredi dhyan gorer, baredi Buddho songorban guri guri Sariputro Bhantere bacche age. Thik sei muhurte Sariputro Bhante lummegi, Sariputro Bhante lumine lumi, Sariputro Bhantere odokkani proshno gocche de. Ode Sariputro ase hi hon? Bile Bhante siyong ahar. Sariputro ahare hi bohon gore? Bile Bhante ahare olode bedona bohon gore. Te bile bedona hi bohon gore? Bedona bile rup bohon gore. Ei bedona bile hi de? Rup bohon gore. Sene kodonor hotte ade. Te rube hi bohon gore? Bile rube bile Bhante suk bohon gore. Ene kodonor guri mane tare proshno uttor dede ade. Se proshno uttor hitte gocche hobor pai? He? Se proshno uttor gocche de olode ui indi mane sromonye hanakkanotte sujukko pai para ebong ki tara se jinissani pan para ade. Obossoi ei ghotonagan Songyukto Nikayor moddhe aro itte mej dole guri bekke gocche age obossoi. Hintu iyot ami sitto song lamba no guribonge noi. Iyot olode bana badi guri seran proshnor uttor janibonge. He? Hi hotte Sariputro, tui hi anolodi, tui hi peyocchodi? Bile Bhante ahar. Te ahare hi bile aharon gore, ortat ahare mane hi bohon gore ai, hi loi berai? Bile bedona. Te bedona ane hi ane? Bedona hi ane? Bedona bile rup ane. Te rup ane hi ane? Bile rup ane sporsho ane. Ortat edokke dhoronor ei je ahare, ei je si bhattan ai de, manje judi hi bhat hele mane, pet pora heye ekko manuj age, pet pora heye heye age, te se pet pora heye age, se manuccho judi bhat hele, bhado hebo tar pet poragan jai oi. Bhado hebo pet poragan jai oi, ortat sukho bedona ekko utponno oi, noney? Te senotte aharottun, ahare hi de bedona loi berai. Sukho bedona. Bedona to iben noi de je sob somoi bana pire gore na, senore bedona no hoi. Suk, mono suk ejede, iben bedona hoi, sukho bedona hoi sibere. To tar sei sukho bedona ane. Te hoide aro bile bedona hi ane? Bedona bile hi de? Ruppan ane. Ortat bhat hanar poredi, bhat tat hele malen ma ekko manuj tar hi iyegan, heyer gudigan, heyegan hengeda onattun, durrukko onattun, suge janattun, hala suk suk onattun, pandur borno onattun rokke pai. To bidai bhattun hele olode ekka hristo pusto thai, monan santi thai, monan huji thana loi tar hi hoide ekkana iye, heyegano tar puripunno oi thai oi, noney? To senotte hoide se bedona olode ruppan bohon gore, rupotte heyeganore adi. Te ene ene hoide sei ruppane hi ane? Sei ruppane olode bile sporsogan ane. Ortat sokkene heyegani ekkana mane thik thak judi ole mane, heyegan judi ekkana aram ole sokkene sporso, sukho sporso ekko onubhuto oi do oni. Iyeni edi ai, sukho sporso ekko oi. Te ene ene, ene ene te se poredi indi se hodani tara hugulo gottotte undi. Ote ei je Pondit Sromonyi Orohotto margo phole protistito oi jeyegoi. Te Orohot phol pana poredi ene ene Buddho degette, o, ham oye ebarot, gudi jege ham. Ebarot Orohot oye. Te sen babinei ene ene Bhogoban Buddho sen jokke hor gi, te Buddho sottun jeyegoi. Te ene ene Sariputtore bhanteyo se sabekkoloi hode oye, hode ja hor. Te Buddho hoide ja hor oye. To soromonyo hoide pet pora hai age, bhat habo ja. Te ene ene se soromonyore sigon loi gelo. Ene ene soromonyo jokke ei Sariputtore bhante jokke nahi ghoro bidire sommegoi. Ghoro bidire somine somme soromonyo tara salam talam guri guri, ekkan tal pada loi bijon biji der, tara pani habelo, goromot ai, gorome gorome jeye do. Te Sariputtore bhantere te bijon biji der. Hoide soromonyo bhat ha hor. Hoide bhante a tui, hoide mui heyong hor. Te ene ene bhantere mane bondona tondona guri guri. Te siyong helo de, siyong tiyong helo. Ei siyong tiyong heyeyo, siyong hanar poredi, siyong hanar poredi hi elo? Soromonyo mane siyongano hei puriye sabekko doi puriye belan tin porot pocche bole. Edokkon song belan bacche agede soromonyo de. Noni? Te soromonyo bade helo belan kukur gurinei mane tin porot pocche goi. Bhante une hore amok oyon. Mane hene dokke doronor olo ai. Ai uju ikko soromonye batte puro de hene aro belan loge loge mane idurot gelo goi. Senokke doronor ekkore amok oyon iyare. Ei pondit soromonye 7 bojore soromon oye. O? 7 dinor poredi, attom dinot orohot olo. Babi ja punyo parami henokke dunor. Buddho jugot sanye doronor 7 bojor se soromon onek jone lagai de. Jemen Sopak, eyo 7 bojore orohot oye. Ei je Molloputro Dobbo, ami Binoy Pitokor jibe sombonde purir, noni? Ei se Molloputro Dobbo, teyo 7 bojore orohot oye de. 7 bojor se guro do de teyo. Te aro olode hi de? Ei Sopak, teyo sanye, teyo 7 bojore, 7 bojore teyo orohot oye. Te ene ene teyo mane orohot oye de, te sanye ekkene se jugot sengiri orohot elak. Te indi ede mane bhante une hoda batta hobolo gora gori gottonde ai. Mari ma soromonye bade hei porelo, belan dumilogoi. Nokko dine mane hoda batta hobolo gora gori gottonde ai de. Hitte sinokko donnor oye de, haron ede orohot oye. Orohot onar sathe sathe loge loge te igune se sari lokopal debota une tara jeyondoi. Ui je tokkon song je pekkunore bada guri agon noni. He, gajo pada enere je bada guri agon. Sora suddo guri no dibatte Deboraj Indro te je dorot subi age. Te tarayo sari lokopal debotai tara daga tara gelakkoi. Ei Deboraj Indro teyo hide dorottun jeyegoi. Ene ene sujjoganeyo, sujjo debotabo, teyo sujjoganore iri di, Chandra debota, teyo Chandraganore iri di. Ei jenotte mane tin porot pocche guri belan de. Ene ene ekdine Bhogoban, ei ekdine Bhikkhu Sangho une se hoda batta ani mane hoda batta hulor ari gotton ai de. Mari ma amok obar ghotona, ajajjo obar hoda. Pondit soromonye 7 bojor se guru, atto dine hene hene mane te orohot olo. Ebong ki te jokkene dhyan sadhona gotte. Amok obar ghotona ekkan gotte de. Te batta de jokke sa ban no hai ole belan ole indi oi guri elo. Ar bade he guri belan tin porot pocche goi. Ajajjo amok obar hoda nei ari. Ene ene Bhogobane tara hoda batta nei suni suni sot jone je hoide, bile Bhikkhu Sangho lok, tumi hi hoda batta hulo gorotte? He, bile Probhu ami ei bisoye. Te hotte bile bhante, te hotte hei ha, hoide bhikkhugan, punyoban manuchchune jokke nahi sramonyo dhormo orthat bhabona oi aide, sramonyo dhormo palon gotte somoyot Chandra Deboputro Chandra Mondol, Surjo Deboputro Surjo Mondolani jabotiyo hoda bekkani dagi ton, orthat sari lokopal debota hiyongot tara hoide, tara hiyonganot tara subidar royon di hor. Subidar royon di. Ebong ki soyong Deboraj Indro, te pucchon hoide dorot, dor subi elo. Te ebong ki mui Buddho onei oi hoide muiyo olori thei no parong hotte. Jene je hoide muiyo doronot sot tare mo pobor asrop khoyor bebosta, mui nijottun hoide guri dong hotte. Ei mo pobor babanar jagagan nije mui hoide bebosta, iye, surokka guri dong hotte ai. Orthat Sariputra Bhante, te pije guri de dor age de do sot do. Adekke Sariputra Bhante hobor no pai sot jene je judi doran hulile goi, esonotte. Te hoide, te hotte hi pani diye gune, buiyot pani diye gune, tara hoide se nalan dene de, tara se nal puri donne se nalun dene de. Te aro olode ei sel baneye guri sel uju goronde, siyen dene de. gajor mistri gune tara gacchunore tara doge doge, tara do jedokke dhoronor mane sedokke gurinei mane habonde, sen dinei de. Ei pondit sromonye hoide te hoide iye gurinei guri, sen dorson gurinei guri te margo phol peyegoi hotte de. Te sen dinei de te hoide bhabana di gocche goi. Te sen okke dhoronor iye gurinei guri, senire obolombon gurinei mane iye, se hoda batta jabot hoda bekkani detail guri hone hoi ai Bhogoban Buddho. Gatha onusare te hotte gatha ekko bajon gocche de ole hi? Udakaṃ hi nayanti nettikā, usukārā namayanti bhutejana, daruṃ namayanti tacchakā, attānaṃ damayanti panditā. Hoide ei je madi iye bui guriyegune, buiyot jebabe hoide iye anere najigunore nijor mone mone iye najigun pure pure najigun indi undi dinei dinei pani anore jedokke guri nijor mone mone jokka guri loi paran, nijor mone mone jokka guri indi undi mane pire don. Jemen hoide ei je sel baneyegune janye gurinei nijor mone mone jokka guri salunore uju benga senokke dhoronor goron. Ei je gajor mistrigune janye gurinei, gajor mistrigune janye gurinei nijor mone mone jokka guri gacchunore iye goron, banan, gacchunore habon, gacchunore iye guri don, mone mone jokka rup di paron. Thik sanye guri hoide pondittune nijore nije nijor monanore sanye gurinei solito goron ba domon goron. Se hoda hotte ade. Te se hodagan jokke nahi hoye, te se desonagan jokke sej olo, se desonagan ar sej onor sate sate onek jone srotapotti sedokke dhoronor onek jone lab gollak. Ei, iben olode hide pondit sromonor hoda batta.